Santaik ambo mangapalang jo sarak jauah sakali, ilmu bakurang-kurang sakadar tahu dek manyimak. Namun baanyo lai kini, tibo di kato ka manjawab, tibo di gayuang ka manyambuik, nak dari ambo tarabiknyo, alah ka luruih dari ambo mintak pituah dari Datuak, sakian sajo pasambahan. Ambo, Tuak. Ambo, Tuak. Sungguahpun Datuak kaduo tu sajo nan ka imbau, kok mulonyo ambo kan maramah, daun baringin jatuah batimpok, angin ka pasia badarai-darai, daun kapua ambo ampaikan. Mulonyo ambo kan manyambah, Tuak, bukan doh ambo cadiak pandai, kato pusako ambo sampaikan. Sajajak korong dirambah, Tuak, rami lah kasa balai dulu, kok tadorong ambo manyambah, sakali gawah baribu ampun. Ampun ka Datuak bak liku, ampun ka Rajo badaulat, ampun ka kito. Dek luruih tujuan adat, dek aduah panantangan buangan adat sakali, dek panyawalah tangkap. Bukan bainggo babati, kok indak basisia dibainggan, hanyo sarontak bak bagala, nyato bakampuah bak barayo, ambo. Mono sombah dipasombahkan, kok di awal babungo kato bana, asa dahulu bukik tumbuah tantang lubang batang. Dipandang laiya jo mujek, dicaliak kiri jo kanan, pandang jawo dilayangkan, pandang nampiang ditupuakkan. Lah manukiak pandangan nampiang, kok tabalugang batujuang aia, lah bari jawo jo tumbuah, tambahan batang. Kagolong sadan tangan, lah cincin soko jari, tasangkuik ka jari bulek, tatambang ka ulek kumbang, patang jo bulan, sabantuang pasak cincin matoari. Bendingo atau tantang. Bungo marajang tulak tangkai, kok kulik basadu basuaso, omeh baiak putaran jari. Tasabuik kato nan duo tu, nan partamo kato basyariat, nan kaduo kato bahakikat, yaitu kato syariat. Kato nan aduah nan batuo, tarangnyo adat nan bapakai, pasangnyo dalam nan bapakai. Dirumik paham bahakikat, osat di ati, jadikan perhatian. Buah di tangan pamenan adat, lahia manjadi katolongan, batin nan umat dalam kampuang, budi manunggu ka ilmu tu, paham babisik dalam batin, aka budi tangan. Namun baa tu lai kini, urang Padang marantang manang, dirantang buliah diparampek, parampek buliah dipasuki. Jikok dirantang namonyo panjang, kok jikok dibumpa namonyo singkik, singkik kiro ka paguno, tantang jamba nan katonyo. Nan bak ibarat kito sumbayang, nan marangkap syarat barukun, rahasia sunat nan paralu, bak amal. Sairing balun jo barobah, cok siko ulang pai mandi, sairing salam jo sambah, sambah lalu salam kumbali, cok pai kato mak kami doa, cok bunyi, cok. Lah sampai, Datuak. Kato nan datang dari Datuak, sambah nan sampai ka kami, itulah kato sabananyo. Ditiliak dikanang-kanang, ditimbang sabi pikia, mulonyo awal kato Datuak lah datang niaik dengan nazar. Ujuik mukasuik parsambahan, akhirnyo gayuang nak basambuik, awalnyo kato nak kumbali, tapi samantang pun baitu. Kato surang dibulati, kato baso limpuang dibaiyokan. Dek lai kami baduo jo batigo, diupo kato agak basapatah, mananti Datuak sakutiko. Lah sampai, Datuak. Sampai, Datuak. Kato nan datang dari Datuak, upo samo kito, dunia samo dengan pihak kito samo. Dek elok pokak sayo, Tuak, dengan nasa upo, upo mako takonak, sasuai mako sifat tadi, Tuak, mananti sajo. Ya, Datuak Paduko. Tantang parsambahan niniak mamak dari pangka, talimpah pado kito nan basamo, rupo lah samo kito liek, bunyi lah samo kito donga, pado ko tu kito kini. Luruih gayuang patuik disambuik, bana kato patuik dijawab, pado kini tu. Gayuang lah ambo sambuik, bari kato kami jawab, nan di Datuak Paduko sambuik itu sajo. Sampai, Datuak. Sampai. Bari kato kami jawab, bari gayuang kami sambuik, dari ambo tarabik. Itu betul. Bana, Datuak. Yang paralu Datuak ambo dalam tu. Datuak Manjo Indo. Sambah sujuik ka pangulu, sabarek bungka nan piawai, naraco luruih mandaun, indak basibak jo basisia, dari ujuang sampai ka tangah, dari satangah sampai ka tapi, ka tapi ambo mangantarkan sambah. Kok indak taratok taimbau gala, kok indak tasabuik tabilang tua, pangganti paratok paimbau gala, panyabuik pambilang tua, karilaan sajo ambo mintak. Gantang panuah cupak balanjuang, sukatan anak Minangkabau jo adaik, sambah dianjuang ko dijangko ko talampau. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati urang dabiah, kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampunan labiah. Maklumlah badan diri ambo ko, alim bukan, ulama pun bukan, pangana bintang-bintangan, sakadar tahu dek manyimak. Sakalai ambiak ka salandang, pambawa anak turun mandi, kain baturap batarawang, jo adaik ambo mangapalang, jo sarak jauah sakali, ilmu bakurang-kurang, sakadar tahu dek manyimak. Namun baanyo lai kini, tibo di kato ka manjawab, tibo di gayuang ka manyambuik, nak dari ambo tarabiknyo, alah ka luruih dari ambo mintak pituah dari Datuak, sakian sajo pasambahan, pulang maklum pado Datuak. Lah sampai, Datuak. Sakian sampai tu. Kato nan datang dari Datuak, sambah nan sampai ka kami tu. Kalau diliek lah baiak rupo, kalau didanga lah baiak bunyi, pihak waktu iko kini tantang panyampaian Datuak nan tadi baru-baru kami. Ayam tapawik di juaro tu, kodong tamanggam di pandeka, lamak kola ditimpo mali, elok kola ditimpo baiak. Adat cupak palabuan tu, adat niat patitian, tibo di gayuang ka manyambuik, tibo di gondang ka maningka, tibo di kato ka mangisi, lalu pulang dari Datuak. Sampai, Datuak. Mandanga rundiang dari Datuak, iyo juo bak kato bida lamak manih, santan tangguli elok gamak, kacaknyo sadang bak buah ranun gumarau. Lasat cinto jikok dimakan, lapeh auih jikok diminum. Batunggua pangabungan, babatang pamampatan, tiok kulik ado baisi, tiok lopa ado maknanyo. Tibo di ruang nan bakotak. Kok salah tolong tunjuki, kok maaf dimintak ka basamo. Tantangan kato nan datang dari Datuak. Tantangan juadah nan ka tangah, lah bajadi ruang tangah, lah basusun di ruang tapi. Namun samantang bana baitu, aia satitiak mintak diminum, nasi sahidang mintak dimakan. Kan itu kato Datuak? Bana baitu, Tuak. Atau di sawah lua, turuiklah jalan Padang Balimbiang di Pakan Sinayan ko simpangnyo. Mulai dari Datuak jo bismillah, nak kami langsuang basuah tangan, sudah makan kito barundiang. Sakian sajo ka sapo, Tuak? Lah sampai, Datuak. Sakian sampai. Kato nan datang dari Datuak, sambah nan sampai untuak kami, iyolah kato sabananyo. Nak urang di Batu Ampar, arek bairiang ka Sijujuang, mulai dari Datuak dari pangka, nak kami iriang dari ujuang. Kan itu bona kato. Bona tu. Sabab sudah kampuang Malipu tu, di sanang suto kito sampaikan. Kato sudah, paham atau tu, basamo mamakai kami. Itu sajo. Samo sapakai tu.